You can take my heart for a walk on the beach. You can take my heart for a little trip. Саламатсыздар ма? Менің есімім Ералы. Осы енді ғашықтар күніне қарсаңында мен өзім бұл дүниеде екі махаббатым бар. Ол бірінші мені дүниеге алып келген анам. Анамды жақсы көремін. Және екінші ол менің қазіргі сүйген қызым. Есімі Саида. Саида, мен сені жақсы көремін. Мен сені шынында да ұнаттым және мен сені сүйемін. Болды ма?